Dagiti bersikulo maipanggep iti panagulbod. Leviticus chapter 19 verse 11 to 12. Di kay agtakaw wenno agswitik wenno agulbod. Di kay agkari itinagan ko no diyo panggep atong palen ti kariyo. Tama ibabain tinagan ko, siyak ni Yahweh a Diyosyo. Proverbs chapter 12 verse 22. Kagura ti apo dagiti naulbod, ngam kaayo na dagiti mangtungpal iti sauda. Proverbs chapter 13 verse 5. Kagura dagiti natakneng ti kinaulbod, ngam nakababain ti sao dagiti managdakdakas. Proverbs chapter 14 verse 5. Ti mapagtalkan a saksi ibaga na ti pudno, ngam tinatiri pasig nga ulbod ti sawen na. Proverbs chapter 17 verse 7. Saan nga agulbod ti mararaem a tao, awan met nasayaat a sao nga isawang timaag. Colossians chapter 3 verse 9 to 10. Di kay agiinulbod, tainuksobyon ti daan a kinatao agraman dagiti ugali na, ket inkawasyon ti baro a kinatao. Daytoy ti baro a tao a kanayon a mapagpabaro tapno umasping iti Dios a namarswa kenkwana, ket naan-anay iti panakaamuyo kenkwana. 1 Peter chapter 3 verse 10. Kaskuna tinasantuan a surat, siya sinuman nga agtarigagay itinaragsak kenarangay a panagbiag, masapul a saan a mamadpadakas, saan nga agulbod. Proverbs chapter 12 verse 13. Masiluan ti managdakdakas kadagiti mismo a sauna, ngam tinalinteg a tao, mailisi na ti bagina iti riribok. Psalm chapter 120 verse 2. Isalakan na, o apo, kadagiti ulbod ken manangalilaw at tao. Psalm chapter 15 verse 2 to 3. Ti makasrak iso ti managtulnog iti Dios. Kanayon a naimbag ti aramid na, pudno ken naimpuswan ti amin asawen na. Awan ti tao apadpadaksen na, di naranggasan dagiti gagayem na, di nasarsaritaan ti siya sinuman a kaaruba na. Psalm chapter 34 verse 13 to 14. Aywanam tadilam kadagiti dakes a sao, ken tabibig mo iti kinakillo. Adaywan yo ti dakas kat agaramid kayo iti naimbag. Ikagumaan yo agunudan ti kapya iti amin a puso yo. Proverbs chapter 15 verse 4. Biag tiyag tinasayaat asao, ngam tinagubsang abalikas, buriburan na ti panunot. Proverbs chapter 4 verse 24. Di ka agsasao iti saan apudno. Di ka agululbod ken liklikam dagiti makaalilaw a sao. Numbers chapter 23 verse 19. Saan a tao ti Dios tapno agulbod? Saan nga agbalbaliw ti panunot na? Aramidan na ti anyaman nga ingkarina. Agkararag tayo. Apo Dios, madaydayaw itinagan mo. Pagyamanak dagitoy man nga sasaom, nga naibasa, nga isu ti pamalagip kinyami. Iti wagas mi, tapno iti kasta, agbiag kami, nga si waya-waya, manipod iti espiriton ti panagulbod. Pagyamanan mi apo dagiti nga si bibiyag, nga sasaw mga iso ti patuloy nga mangbalbaliw kinyami. Tahan mi nga kabailan na apo Dios nga baliwan iti ugali mi. Ngam,
mabaliwan dagiti babaan iti panakabalin iti si bibiyag nga sasaom. Kas kunam iti sasaom, your words are full of spirit and life. Kararag mi man Apo Dios iti pamakawan mo kinyami, kadagiti time nga nagkurang kami gapu iti panagulbot. Ibabawi mi Apo Dios daytoy. Kat pakawanan mi mat Apo dagiti tattao nga nang ulbot kinyami. I just pray, O God, asin numan ti makangeg kadagiti nga sasaom through this YouTube channel. I just pray the conviction of the Holy Spirit. Tapno iti kasta, umay ti patuloy Apo, nga panakabalbaliw mi, ken agbiag kami Apo, iti wagas nga pagayatam. Agyamang kami Apo, ta adda ka nga mga iayat kinyami, kat saan mo nga kayat nga maisagmak kami, gapu iti panagulbot. Kararag ko man Apo, asin numan ti makangeg, kadagiti nga sasaom babaan diti nga YouTube channel. I just pray that you bless them, O God. Kat no addapay man dagiti ag-struggle diti nga banda, kararag ko Apo, iti panang ukas mo, panang wayawayam Apo. Tapno iti kasta, agbiag kami. Nga si wayawaya, manipod dito espiritu ti panagulbot. Madaydayaw ka Apo. I just pray that you bless every listener, O God, nga awan malabsan. Bendisyon na Apo iti biyag na. I just pray, O God, that you prosper our faith, O Lord. Iti pamatimi kat agbiag kami, iti sasaom saan Apo nga kinaulbot. We love you, Lord. We thank you. We give you all the praise and thanksgiving. Iti patuloy nga panangar-arakop mo kinyami, iti ayat mo, iti salaknib mo, iti bendisyon mo. We give you all the praise and thanksgiving. Babaan iti nagan, nga kangatuan aming nga nagan kan man nakabalin, nga nagan ni Jesucristo. Amen.